Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, tóile foila cúrur mazé añí news hísabe Mog bagi AA r de asé zibá Thumening asé, íte Bangladecór zibá niki Channel 24 ore interview diyé. Ibár mazé te dabi goijjé dé, Rohingya hodin añárar decóitta, añárar decór, tará bongcógoto bábe tará de asé decóitta, añárar Arkanor manúic, en hoiyé. Yar baade hoiyé dé ki, Rohingya ókkolore wapes loibolla ze honó thaimor mazé Bangladec loiyóre ARU, de asé, AA ye, Arkan Army ye, tará de asé Rohingya ókkolore wapes repatriation goríbolla tará toiyar asé, en hoiyé. Yar baade hoódde ki, Arkan bec issá zaga de asé añárar doholot ehón. 1784 mazé Bormar hoódde Bormese de asé añárare kobza goríyore, Arkan raijjore kobza gorí felail dé, e óite hoódde añára larái gorát así, tóile añárar dec añára wapes loibolla, lekin 2009 mazé añí de asé 26 zon de asé fuain loiyóre, añí de asé tíyaiyóre, añí de asé ehón añár decóre añí azad gorí loir, en hoiyóre te de asé Bangladecór Channel 24 or mazé zibá diyé, íbar mazé hoiyé dé. Ze honó thaimot te Rohingyare wapes loibolla toiyar asé en hoiyé, Bangladecór loi boibolla toiyar asé en hoiyé. Hotá dhoóñr. Tóile iín óilde siyasoti dhoóñr kéla kélaiyé. Bangladecór recognition faibolla, Bangladecór de asé support faibolla, Bormar military ye to Rohingya no nizar. Tóile Mog bagiye zodi Rohingya nizaibó hoilé, tará zodi dohólor mazé tará buli hoór, tará zodi Rohingya nizaibó hoilé, Bangladec óite fare tarár loi, taráre recognition goríbo, tarár loi ere de asé talukat goríbo. Kiyólla, ítara continue maramari gorédde Bangladece yó dekér. Ítara maramari gorédde, tará de asé fight gorédde, Bangladece yó dekér. Tóile Thumening or Bangladecór interview ibá beci íte doro interview diyé. Tóile ehón aró te dabi gorédde ki, bec issá zaga de asé Arkanor mazé añárar dohólot ehón en hoiyé. Arkanot asé de cóoror bútore bec issá cóor añárar átor mazé dohólot en hoiyé. Toi tará dohól goríyore tará yar baade de asé interview der. Hítara tóile NUG r tinnúa minister miliyóre Ministry of Education, Ministry of Women, Children's Affairs zibá asé íba uddá. Tóile ar Ministry of Human Rights. Tóile tinnúa minister miliyóre, tinnúa wongri tana miliyóre ekkán statement nelaiyé, tobe fañssá aiccá loiyóre. Tóile eben gura fuain ar de asé air strike goríyore zaga zaga hámla ókkol gorédde, iínore furafuri de asé bon goríbolla, iínor uore Bormar military uore karwai goríbolla, tará fañssán statement ar ítara de asé furafuri document ókkol, evidence ókkol UN or mazé dibolla yó furafuri de asé toiyari goijjé buli hoiyóre tará hoiyé. Tóile kiyólla military ókkole Atadama iskulot, gura fuain, refugee camp ot, zaga zagar mazé hámla ókkol gorédde, attack ókkol gorédde. Tóile ehón we are in war zone, mani añára ehón lorai zone or mazé, ehón safe zone nái, Borma hoóde yíanor mazé honókkor safety nái, war zone. Tóile Bormar mazé hár zagar mazé public or uddá zanor malor kiyór hefazot nái, eben gura fuain fuain, even goru sóol januaror foijjonto de asé hefazot nai buli, ar de asé ailla zailla honókiyar hefazot nai buli Human Rights Ministry ye de asé yián ore clear goijjé. Kiyólla Bormaye barbar target gorér public ókkolor uore. Military ókkole de asé fighter jet loiyóre zaga zaga hámla ókkol gorér. Tara innocent manúic ókkolore murder gorér. Tóile fura decíttaye to duc no goré, duc gorér ze tara fighter ókkol asé, tarar loiyóre tuáñra mukabela goró. Tara uniform finné, in hono civilian no, tuáñra civilian or uore murder goródde, civil war goródde, civilian ókkolor uore de asé injustice de asé murder goródde, yián de asé genocide crime, yián loiyóre military ókkol beggúnore sáza dibolla joldittú joldi karwai gorón zorurot buli hoiyóre, tóile tinnúa minister miliyóre tara de asé statement elaiyóre yián clear goríyore hoi dahaiye. Tóile Bangladecór foreign ministry ttu Bangladecór Naingkare Wonjit thanattu Bormar ziba ambassador asé, ítare de asé strongly de asé protest goijjé buliyóre Bangladecór Ministry of Foreign Affairs Bangladesh, Myanmar Foreign Affairs ore de asé ambassador ore Bangladesh today its lodged a strong protest against the firing of shells from the Myanmar that exploded here. BD territory, mani Bangladecór territory bútore. Affect safety and security of people in property inside BD territory, spreading the panic at the border area. Bangladesh beci zobordos strong de asé protest goijjé de, foreign ministry ttu lekí. Bormar embassy re dhaki. Bangladecór safety ar security r problem óde endilla óiye, tóile Bangladecór maincór zanor, za asé zan zargói, baze maincór don sompotti luksani ór, inside BD en hoiye Bangladecór territory r bútore. Tóile Bormaye atta adama gorédde yiánore Bangladece fully condemn goijjé de. Tóile yar baade de asé, yar baade de asé ziyán news eriya, Bormar NUG r ziba Prime Minister asé, iba de asé strongly condemn goijjé target attack the terrorist and war crime committed by junta air force to village in refugee camp. Bangladecór refugee camp ot do, ar de asé Sagaing, Shan, Kayah, tóile zaga ókkol inor maze uottú hámla gorédde, inore fully condemn goijjé Bormar NUG r Prime Minister e. Tara de asé manúcor uore, innocent manúc Bangladecór zobinot zai foijjonto de asé hámla gorér. Tóile terrorist hámla, inore de asé action lon zorurot buli hoiyóre ASEAN, the international community to support the protecting of the civilians. Public ore basaibálla ASEAN oddo ar international community support ore de asé maiggé NUG r Prime Minister e. Yar baade aró hoódde ki, nizor decór bútore how to define the attacking by the fighter jet on the school, killing children. So, tóile aró Bormar bútore skul ókkolor maze de asé fighter jet ottu de asé hámla goríyore, tóile manúic ókkolore marer. Tóile Bormaye de asé atta adama gorédde, military ókkole de asé honikkar hotá no fúni maredde, yiánore de asé action lon, yiánor uore karwai goron beci important óibo. Tóile ehón hotá aiyédde, Tun Myat Naing or interview r maze te de asé Bangladecór maincór mon loibolla, oddo government or dil loibolla, tarar support loibolla, tarar recognition loibolla, te de asé endilla goríyore hoiyé. Tóile ehón hotá aiyédde ki buli hoilé, Ehón añárar zodi Rohingyar honó uggwá lidare aijjó foijjonto añárar hári zaga, hári giyé de zaga, añára wapes loibolla, añára en hoiyóre aijjó interview gorí no fari. Ar zodi añára interview gorí de óile, Moge añárare decítta en hoór. Zodi añárar Rohingya koumottú ba honó midiyaye sual goré, Mog añárar ducmon en hoiyum. Tóile manúic confusion óibo. Tóile ehón hítara, hítarar policy, hítarar siyasot, hítarar strategy, tarar plan loiyóre tara dase innocent nange ókkol, ziín niki neighboring country ókkol asé, tarar dase dilore, tarare dase átot gorér. Endilla dahá zar. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.